Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 20 tarík November 2023. Din bodin thaim fúrai zargói. Na koumor hamor, na nizor hamor. Ekkán uddá no boner, thaim mogor dheili fúrai zargói. Din zargói rait aiyér, acár honó mot nái. Acár uore así dé. Uda acá, uda acá. Allaye acá añárar fura gorouk, incáallah, mehenotot táki. Cén Prini Mrok bái hoódde Musei, Museittú Cainat zade rasta ziyán asé, sorkari Musei gate hoóde yíanore, yían rosmi. Kouken party MNDA hoódde ítara goto hailla loi félaiye hoódde 19 tarikká. 19 tarikká loi félaiye. Yar bade tara aró duwá gáñthi loiye. 154 gua gáñthi tara Mahami apui ókkole maijjé. Tara zin Kouken tinnúa sairgua part bañdíyore age giyé, mani zar, ítara baindé hoódde. Ítara maijjé hoódde 154 gua foijjonto gáñthi. Yar bade Bormar decóitta ókkololla duk fadde yíanolla Pope Francis, Kiristan ókkolor fadari ókkolor moloi sáb dhoóñr ziba asé, íbaye dua goijjé hoódde. Yar bade zaiyóre aró hoódde tuáñra eri noiddo. Tuáñra eri noiddo. Eri dile abbar dóri faribá de yían zu nái. Bormare tuáñra eri noiddo. Iín hotá óilde Pope Francisor. Tuáñralla aññí dua gorír. Tesara dinor ziín dua asé, iín tuáñralla gorír. Yar bade Ukrainolla de Falastinolla yó dua gorír. Nizor fit nize basai no faribá, foriyar fit loi thana sula gorór hotá endilla ar. Ki dua goríba? Ki dua gorí zaniba? Yá ekkán aiyé né sosai, abas dhoóñr óiye né sosai. Taratari message di aiyó. Yá abas aiyé né, yíanor message di aiyó. Aijjó Pope Francisor dua foijjonto foóñiccé de. Arkanor mazé lorai ódde thaimot beca beci tokolif ór. Allah jazakallah khair. Honó uggwá maincé no hoódde, ar 10-12 zon, 15 zon lainot asé. Honó uggwá maincé no hoódde, na bóle tuáñra abar cóñço de yían honókiye no hoódde. Share gorí do. Arkanor mazé lorai soledde thaimor mazé iskulla fuain ókkolor emtihan diyóre górot zaite aite beci tokolif óiye, emtihan diyar thaimor mazé beci kessú zoma goríyore górot za forer iskulla fuaindottí. Beci kessú zoma gorí hoilé punzet asé de, punzet nese zedún asé, ín beggún bafor nam, farar nam, folanar nam, dosarar nam. Kiyá fanir rasta de kulor rasta bon gorí felonor surotor uore, zedún nam thíkana asé, ín bekkún diyóre za forer. Yíanottú eggúa ceer yad aiccé. Yar agor zobanar mazé Rohingyattu za foittó, Mogore diyóre. Mogore kula hale bekkún detail diba diyó, zañsor mazé uggúa aprong maittó, dhaincá goittó. Búzdo, jeçittú uggúa dhaincá goittó. Ín Mogore diyóre za foittó de. Yá ehón Mogottí detail ín diyóre za forer hoóddiya, honnín? Tor bafor nam ki nam, tor nam ki nam, tui ki ho kelasot foros, hon iskulot foros, aiccós hon farattú, ki loi aiccós, hoto din óiye de aiccós, zor goi kengori, kiyólla zor goi, bekkún furai baade, íte oke óile fanir jañsot uçí faribi, plenot uçí faribi, worna nai. Ek zomana taiyar añárar gínor yián goittó de maincé, lekin ehón ibá furai giyé zomana. Ehón ibá zomana furai giyé. Tarar uore aigiyé. Yar bade hoódde Tendruir mazé Nepali mazé de asé telor bicí homi óiye, zalani tel ar de asé háwani tel nai, ar hána racen bicí homi giyé, solai fira bononor zoriya. Ar héçe fonduk ókkol, boarding ókkol zará keriya loiyé, hítarattú yó bicí toklif óiye solai fira loiyóre. Ítara yó bicí toklifor mazé asé. Tendruir mazé. Zeçé fúañdde, fúañdde bolla manúic nozar hoódde lorair zoriya. Ar Thailandor border, Sinar borderot kissú manúic, Thailandor, Koriyar, Moriyar, Japanor, bogairar, bogairar manúic hodún eçé atkiyé, in Thailandot foóñsai der, Borma sorkar zimmadari ói, in hodún alok hísab. Hóbor zoriya ariya. E macor mazé giyar mazé, Indonesiar mazé bóle tinnán jaáñs foóñiccé. Jaáñs tinnánor mazé 500-or uore manúic. 500-or uore manúic, 500-or uore manúic héçe. Ekkán jaáñsor mazé 256 zon, ekkán jaáñsor mazé 239 zon, ekkán jaáñsor mazé gura mikká yar mazé asé 30 zon. Foila jaáñsor 256 zonor mazé asé 120 zon morotfuain gura, mane morotfuain, héçe gura fuain asé de 60 zon, 60 danga. Dusára jaáñsor gán hísab nai. Tesára jaáñs gura. Kula hale mac ibár mazé 800-or uore Indonesia sóor ibár mazé manúic óijje. In aziyar hotá. Kula hale 800-or uore manúic óijje. Í hontí decor bútottí kemottí. Ólla manúic zargói de ítararé zoór kiyá hoitó nái. Nozar de ítararé nozoór kiyá hoitó nái. Zar kuacite moro. Ó dur dur ki rastar mazé zaiyóre hoçé Amerika, Jerman, Netherlands, Europe, folana haddasana zaiyóre dec tuwa de hín tuloti. Isufe hoóan, ó Ruáingga, tuáñrattún foros óiye agottún. Buzí faron? Ó Ruáingga, tuáñrattún foros óiye agottún. Decót zai nizor dec azad goró. Óbi decót zaiyóre. Ya, bidecót zaiyóre azad goríbolla buliyóre, dure zaiyóre sinta goríbolla sar. Bóle, tui yó en goródde na, añára to age aiccí. Age hoódde zeéñtte aiyír eéñtte decót manúic furaiya. Héeñtte eto dilla kiyal átor mazé manúic nái. Te en hoilé añára ki hoiyúm? Te ya zor godi ítara zan bazaito zor en hoi, tuáñraró ki hoiyúm? Zattú mone hoó te táko, zattú mone hoó te zo. Honikiyóre honikiyé hoibar nái. Honikiyóre honikiyé hoibar nái. Zogói, ek ekzon ek ek zagar mazé zogói, intulota guzoró. Kila bilor mazé kuñr félai diye fán hoódde no fúno ya. Yar mazé hadi bilor dháke, kila bilor mazé kuñr félai diye, kuñr get óile, manúic kuñr óile no bóri loi zai, hégule félai dile, íba goitte goitte mori zagói. Kiyá? Ere kissú nái. Tui aiyó dure mikká zaiyóre kuñr guzore fán guzorat táke. Decólla fet foribo, buziba. buzofang buzofang goríyore interview ókkol goríba. Ere aró zaiyore uggúa maiyafua tema mikká uçíbo, íbaye women development goríbolla kucíc goríbo. Women development, women develop goríbolla kucíc goríbo. Kucíc goríle ki óibo de? Neká no óibo, partnership óibo de. Kiyá, women ore develop oñtte goríba lage, zeéñtte añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé women develop ói giyói. Baáre neeli abbar gór golo wai, tuáñra hoor findo wai, en hoiyé de, develop ói baade abbar gór golo wai, en hoiyé de. Hadise hoódde, maiyafuain baáre neillóiya, baáre nelagala gorí faitto. Islamor din zettót forosar óiye, Allaye Kuranor mazé ki di beçáiye de, hoódde tuáñra maiyafuaindóre hezab, mane, tuáñra maiyafuaindóre lungcung goró, hezab do, mane, burka findo. Óile hé zobanar maiyafuain ziín accíl, Allar Kuranor ayat mosóidor bútore, ette mosóidot nomás foitto zaito maiyafuain, morotfuain. Ecá attar mazé nazil óiye Kuranor ayat íba, burka hezabor, burkalla no hezab illa, añçiyóre górot no za. Fuain di beçai añálla hoor liya goi. Kuranor mazé nazil óiye de, Kurane hoódde, añárar maiyafuaindótti lungcung gora foribo, forda gora foribo, Kurane hoódde. Hoódde zaigói, yián to góror mazé hottáran zaga hañçe. Ossé fodot moille, añí dinor bútore tákiyum de. Angói tui. Añálla angói. Te Islamor women ziín asé, hín ezula develop ói giyói. Lekin ehón, Allahe, Somaiya basawoya, Somaiya basawoya. Ar honó rasta nai. Basabo de. Tuáñra women develop goró de, nizore nize. Híbar uore degree goré de maiyafua íba borbad. Kiyá? Agottú híbattú íbare test goré. Zibá uggúa korona dabai nelaiye, kolera nelaiye, dosra nelaiye, iín hodún maincóre age mariyóre test goijjé. Honné? Manúic hodún azi zagói diya? Manúic hodún azi zagói de, manúic hín ítara sur gorí, daktor ókkole sur gorí kini félaiye. Dahait ókkole azi sur gorí dóri félai né, hín dahait ókkole te daktor ókkole kini félai, dhoóñr dhoóñr parok ókkol, dabai banai de ítara kini félai. Kiniyóre manúic íbare mare mecin íba. Mariyóre hoddúr thé gorí fare sa, mori gele mori giyói, basi uçí dóile dua hána tána de, arbar argó mare. Ítare hín marat táibo de, dose test goríbo de tarare. Yíayo zibáye women development goríbolla, women or network baror, women ore develop goror, ó maiyafua, toré tui basa. Oinno kiyóre develop goríbolla kucíc no goris, kiyá? Écor dec ínor mazé tui test no goille tor, tui keéngorí maincóre ke test goribi? Agottú toré test goribo. Amerikar mazé, Swidenor mazé uggúa añár friend asé, íbaye hoiyé de ek thaimor mazé fúnnilam. Honó ekkán ciz, héçe yó éilla kutalor mazé ri, toi, ó dase íbaye hodé bái endilla endilla halot, agottú éçe, 10 kelas foribar somot mazé tui zamai keéngorí lobi, zamai loile keéngorí lobi, zamaire ki hobi, partnership uggúa goribi de íbare ki hobi, íba age éçe test gor, test goribolla tui hare choice goribi. Hé? Tui zamai lobi de no ne ya, 18 bosór foraiyó zamai lobi, biya uggúa goribi, tui íba agottú ijjot no goribi ne, test no goribi ne, agottú test gor, agottú test gori ore dase, tui zamai loi ki óiyor ne sa? Hotá buzón ne? Giya ye hoón, añára ki eçe furi roiyé, hendilla ar bókal ókal asé óto de. Tui ítara test gora. Tuiyó ar fuar gún te ainne ar hodún. Tuiyó test gor. Tui uggúa biya goille, keén goribi, no goribi. Tui íbar mote gor roommate asé, eçe test gor. Tetalla women development goródde maiyafua, tui saic. Allah hoi no fari, deri kessú hotá hoite hono hoó nai. Te gaa to gom nai, fuat nai, ei hísabe hoi no fari, no hoi deri. Saic, Tottú test goríyore zodi maiyafuain bana foredde, maiyafuaindóre develop gora foredde óile, toré loi lota cúru goríbo Allah ei jahannamor mazé. Boni Israilor koumottí, ei Yuhud, Nasara, wagaira wagaira, inottí endilla mazé azab aiccé dé. Hondilla? Zibá bicí nuwaz forer, Allah ye zeto azab dibolla dibo re, ya Allah, eçé hoóde hoilla hoóde zikir nur, zikiror nur hoóde hanottí edde, galottí, mukottí bunda bunda neeledde, tará loi cúru gora goittó. Hotá buzón? Te tolla ó maiyafua zibáye women develop goríbolla sór, maiyafuaindór hók dilaibolla sór, añárar maiyafuaindóre yaró 1400 bosór agottí hók di félaiye. Éçe tui zodi ya oñl gólai diyóre kurkurot dóile, tui maiyafuain kemot asé de inore partnership-or mazé biya gorot dóile, neká nai, neká mani hók nai. Tor zeddúr hók, beça zeddúr hók, beçir heddúr hók. Beça beçi no bonot dóile fua uggúa óibar, ó de ibare fáñt gorí siri félai, yián óile partnership. Añí beci giyan no gorí, sira loiyum de. Partnership. Hotá buzón né? Te ín goríbolla kucíc no goris. Photography uggúa, iye kemor mazé dul cúçar uá, beçi aindóre. Ikká hait gorí marabar, ikká gorí marabar, ikká gorí marabar. Kene kemerare mumikká zui gorí loiyóre ben hásé gorí za. Dekén saát dile kiccú. Tuáñra thaim faiba né, ai fariba né, folana. Ei hoggúa ín óilde tonká ola uá, UN or ham goré de eri gara farak. Te ítara yó somazottú maiyafuain ókkol tuwai farai nelai loiyóre de asé, íte atai utai bekkún nal gorí félai de. Te yó de asé, tuáñra yó yián goríbolla kucíc no goijjó. Mane, há, dure zaiyóre bafo. Bafo, ei ciccán, ó Allah, ere ken foillam ai. Arkanor zobinot zodi Moge haçi felaito, dinnan táito. Endilla zagat foillam ai, na beça beçir hotá funer, beçi fuar hotá funer, fua maar hotá funer, har fúti hon zargói hono biccác nai, ó Allah, ere ken foillam bái. Ó Allah, tui dinor sáñte moot goris, kolmar sáñte moot goris, en koi, tui ikká sinta gor. Zedin niki hál faraiyos, zedin niki buro turiyóre hál farai, ikká tui ikká, ikká tui ikká dure foijjos goi uri uriyóre, cánti buli buzi, mas 6 mas 1 bosór, uti dedde óile, sorkare dedde óile thiañ, toi gom lage, hái fare. Yar bade zaiyóre na funde feñet feñet gore de. Buzón né, ham goríyore há óile, na hoçé nuwas, hoçé dua, hoçé din, hoçé ki. Fuaiyó céc, tuiyó céc, zindigiyó céc. Dui ek bosór yián to Arkanot fon goríbi, fore zaiyóre beggún halas. Etolla nizore nize develop goríba de ki dinor bútore táibolla. Nizore nize develop goríba, eddúr develop no goinno, ziyánor zoriya tuñí jahannamot zo. Ziyánor zoriya tuñí jahannamot zo. Tuáñr foti kiyé no táke. Arkanor zobinor ar kiccú hotá gura gura. Goto kali uggúa interview onora loi faiyóre hon zani Mukor TV ma diye. Kiccú bái indere interview mazé hotábatta hoiye. Añárar Patrigila apainor uggúa bura hoiye, hotábatta hoiye. Ki nam, beci, mashallah, nam tam beci dicár, Ruhul Amin sahab. Allaye ador goríyore nam man dóijje, golot no buijjó. Te endilla aró tara boiyóre decor culture, izzot wagairar babote kúb hotábatta hoiye, onora Mukor TV zaiyóre fúni zaiyó. Toi tara e sinta gorédde decolla. Sinta gorédde. Aijjó sintat foijjé dé mor kéyale. Aijjó sintat foijjé dé. Bura norom ói giyói, 80 bosór óibo umorot. E duror mazé interview uggúa diyé, ami dañzi dañzi zaibo goi hoiyóre tuli raikkí. Baki Facebook account hotón bon gorí de hono biccác nai hoiyóre tuli raikkí, koume fafan. Ar íba ye hoiyé de hotá iín añára loiyóre 40 bosór dure. Hétolla héçe añára present gorí no fari. Hók ítarare oboicco maincé zanibo de sóiyi na sóiyir hotá. Toi iín de asé, usati hotá, kimoti hotá hísabe íba ye uggúa boiyó leikké Arkanor uore. Iínor uore de asé kiccú hotábatta ókkol solaiyé, gonta der gonta, onora zaiyóre Mukor TV r mazé asé, cisiba fúnile fariba. Tóile tarár guñça gónda foijjonto tarár dase giya. 1 gónda foijjonto, tarár 1.5 gónda foijjonto hotá fúniyóre kúla hale failam de, tará sintat foijjé de. Mog bagiye dher loi zargói, manúic dure dure zargói, Arkanor zobinor mazé ham goríbolla manúic nái. Ítarar hotáttu yián failam. Ar murubbi sábbar motolob óiye de ki, íbar kitab fo maincé zone foruk, Arkanor histori zanuk. Kissú mukiye hotá hoiye. Dui uggwá báiye te sual goilló de, iín óilde ki, uggwá báiye hoódde, zibá uçé path íba motolob neele, zibá uçé path íba motolob neele. Añára keén goillé motolob hárai fariyum? Ar yián de asé añárar murubbi sábe juab diye, Allaré dhoro, wagaira wagaira. Toi iín de asé añára fúniso, baki fúnot dóile kissú aró hál de asé lob faiba. Cis iínottú, bekkúnottú buzíyore failam de, ítara sintat asé de, sinta cúru óiye de tarattú. Sinta tarattú cúru óiye de. Añí, añár buzé, añí tarare hoiyúm de, tuáñra uggwá honókkan, tuáñrattú uggwá jomaat banaibálla pawar nái, solaibálla yó pawar nái, tuáñr ficottí tuáñr boi yó nái. Óite fare asé, en uggwá mor example hotá hoiddé. Tuáñr ficottí tuáñr boi yó nái. Tuáñr hotá kiyé no fúne, en zodi tuáñttú endilla mikkálla hadde óile tuáñr sóic bekar. Tuáñr zun fikir gorór, iín bekar. Tuáñttú ki gorón sa? Fiyaijja gór bañdé, bandore gór no bañdé. Fiyaijja lottom, fiyaijja bahár mazé dhulende dekíle bandorottú guccú uçíyore bañdé de. Fiyaijja yar ekkán bañdé, toóu bandore no bañdé. Bandor bizi. Mogor bandore bañdito sailé beci zuit gorí bañdí faribó, lekin no bañdé. Ene? Te yá yó onorar ficottí ki nái? Onorar nizor hotó nizottú obos mikká ói zaibo, bec fikir goille blood pressure wagaira wagaira, en bekkún BP bari boi táibo. Tar bála zot dile bandor zen honó góror háñcor mazé, háñsar mazé ouzi táke, nizottú gór nái hísabe. Onorar ficottí onorar zedún manúic eriya, añára, onorar háilla gano, zedún manúic, ficottú kiyé nái, mogor sinta gorór. Wasato nái, wakato nái. Ham goríbolla wasato nái. Manúic kontrol goríbolla wakato nái. Onora honó paháçor hañsattú zaiyóre zurai no do. Honó uggwá paháç gon ladde, paháç íbar hañsattú zaiyóre zurai no do. Zuro. Íbar tole zaiyóre. Kiyá hoibar né? Nizottú nái hísabe nai de mottú bara hana mubala. Zetónot asé íba etón bála. Kamiyab óiye de óile tuñí íbar fóti tuñí yó kamiyab ói zaiba goi. Ar tuáñttú bála bála rul ókkol asé de héçe do goi. Faida óibo de yían. Sintar zoriya, fikirar zoriya zodi kessú óito. Arekkán ciz ér bútore ziba hosting asé, mane ki nam hoilo? Ibe hosting óiye hoódde Amerika, Yurop, wagaira, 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 wagaira ziín asé. Zeçé añárar bisar soler, Argentina, ICC, ICJ, wagaira, wagaira, zeçé soler eriya. Iíne feware thok gorí faribó de ekkán. Mane Min Aung Hlaing olla ekkán dase asami hísabe dóribolla ítare dóro zeçé faire en hoiyóre ekkán habos nelai di faribó de, right? Tuáñr hotá. Yían faribó de. Yar baade ar hone ki no faribó de ki, tuáñrare ekkán hone ki help goríbo de yían 2000 tiya, 10,000 tiya, 2 lak. Há, handiba, waicá táiba buli ar kessú bad dit fare. 6 dholar, no faile 3 dholar óile dibo. Pure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.